Hanyo kaya itu. Ih, demo. Kau main, eh? Buat lah, Bang. Ya. Ih, jangan lancang mati. Ha, tindo kongkoan, ah. Wah, tinggi ya, baranti ya. Pendakian tajam. Tunggu dulu, oto gadang ya, nah. Wih, gagah tu, Kaleh. Alah. Limeng. Jan ado nan mati mah. Iyo. Apo? Ado lai. Anjiangnyo siko lewat tadi. Urang mamburu. Ah, tadi. Yo, abih angoto lewat siko yo. Kalau iko yo yakin ndak talok kijang. Yakin. Tapi kalau kijang biru, baweh, Bang, ah. Naiak so, Bang. Kawan cubo. Hah? Kawan cubo. Eh, bawa si apo ya, nak pikar, ah. Tu, ganja tu. Ah, sambut tapalok, ah, ni. Wah, kan jadi tapalok, Bang. Perasaan ado setengah itu tadi dulu, ingat, eh. Setengah. Kok bisa urang tu maaspal lah? Alah. Apo rami? Hari Minggu. Ado empat box es tu. Nah, mai dulu. Mai je lah. Yo, tadi lah, biar buat es tu, Bang. Lah, biar buat. Yo, kita nak dua deh, Bang. Ah, tetap.